Jotono no lamsogo ani mini blogo tini hingke mini blog sing sinai obo hingke ang guria mairum horo chomui toni rijak hingke oro ang gajor hingke tai haching tai oro motor kwkhwrang kisa rwui rwkha tai thok tai som rwkha ang o jaga hingke ang mono tamo swnamna nai hingke ang Awang sokwrang swnamnai sokwrang da hun sokran norok kisa sabai di angkhe to sokrang rok hunjago hingke oro tai obo momo maker o se khlainai ang hingke o jaga blai kisa rwui rwkha hingke kisa fugui rwkha steam mana nang gana ambagui hingke blam hingke bo kotor kotor o jaga ambagui nai blai maro o mairum kwchar thangmani se hwngnai hingke bahaikhe swnamnai tongni ang oro chikon sano kisa blog kaisi o asa kolog video swnamliya hingke ang oro rwui rwkha naidi kaisa rwui rwkha amoni pore tai kaisa rwkha hingke tola bwkhak tai kwplaswk kwrwi hingka hingke bahaikhe steam manaiba na hingke ang oro mistake khaikha kaisa hingke norok aptui hai tak khlai di ang oro dui theka khe rwi rwkha duita step khe hingke but obo steam maiyani bagui sakani wngya hingke kaisa kaisa khe ma khlaikhe ang haikhe rwi rwjak mistake wngthangkha hingke nai tongdi ang oro ulo hingka hingke ang khulogui se ma rosio hingka hingke iko kaisa khulogui hingke yang steam thang tongo hinui ata no galogui nai side side o silei rwbaikha hingke ika nai nai di tabuk hingke munkha so finally tabuk khe munkha chasinai awang sokwrang belai kheno thokjago kisa kwran kwran ni bagui hingke ang oro nakha mosdeng hingke tai tohan kisa tongo tei godok kisa tongo bahai wngjakha sabai di hingke ang teibo kaham khe khlai phunukgano bwskango.